TQ5 simi i tleḥḥu tettimɣur, tettemlal-d kra n yimdanen yessewhamen, i wakken ad d-nesbeggen belli tamurt taqbaylit teččur d irgazen d tlawin n tussna, n tẓuri, n yal aḥric n tudert deg-s. Ass-agi, timlilit n TQ5 ad tili akked yiwen. D yiwen akkenni, ur zmireɣ ad t-id-iniɣ, yesɛa aṭas n wudmawen, meɛna ad s-nruḥ kan s yiwet yiwet, waki, akka i tettwalim, d Mass Musa Salmi, d mmi-s n Larebɛa n At Iraten, maca yettidir di Tizi Uzzu. Tazwara d aselmad n tfelsafit di tesnawit, daɣen d amedyaz, d amedyaz, akken daɣen i d amaru, d win i d-issuqqulen si tutlayin tiberraniyin ɣer teqbaylit, yessuqqel-d akka tura sebɛa n yidlisen d wungalen gar imyura imeqqranen n Leqbayel, n Yizzayriyen s umata. Ad nuɣal ɣur-s s telqayt sya ɣer zdat. Acu kan, lexṣaṣ n ttawilat, mačči ḥaca, mačči d tamsalt lexṣaṣ n ttawilat, d asuddes ur nelli ara deg uḥric-agi n usiẓreg i yellan yettilin di tmurt, neɣ asexreb-agi yettilin usiẓreg, usiẓreg di tmurt i t-yeǧǧan ur d-ffiɣen ara, maca ad d-ffɣen sya ɣer zdat. Ilaq ad teḥṣum belli yessuqel-iten-id ar tutlayt n wid ur nhedder, ur nsell, am wi qqaren, le braille. Lḥaṣulin, asentel-agi ad nuɣal ɣur-s s telqayt. Akken daɣen, Musa Salmi yekker-as yiwen usenfar s wazal-is d tasuqqilt n Leqran. Neẓra yakan, tella-d tsuqqilt n Mass Remḍan At Manṣur, u ad yili yid-s umeslay sya ɣer zdat, n Leqran. D acu kan, Musa, d tasuqqilt yesɛan talɣa nniḍen, d netta ad ɣ-tt-id-yessefhem tura deg uskasi-agi neɣ deg tadiwennit-agi ad yilin akka nekkini yid-s. Acu i d-yewwin timlilit-agi akked gma-tneɣ Musa Salmi, d yiwen usentel yeṭṭuqqet fell-as umeslay, ladɣa iseggasen-agi ineggura, d akken di ddin n Lislam, di tneslemt, iǧuz i wakken ad nẓall s tutlayt taqbaylit neɣ ala. D waki kan i d asentel ad nawi ass-agi akked Musa Salmi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Musa. Azul fell-ak, Dda Racid, azul i wid i d aɣ-d-yettwalin akka lawan-agi. Yella win ad d-ternuḍ seg wayen i d-nniɣ akka fell-ak? Ad d-ttleqmeɣ kan yiwen wawal tenniḍ-d, suqleɣ-ten-id ɣer teqbaylit, ffɣen-d s tira tiḥercawin. Tira tiḥercawin, neɣ le braille, c'est un système de notation i wagad ur nettwali ara, mačči i wagad ur nsell ara, i wagad ur nettwali ara. Voilà. Suref-iyi, d lɣelṭa. Xaṭer wigad yesellen, neɣ wigad ur nhedder ara, zemren ad ɣren, s tidet. Exact. Voilà. Tuccḍa, donc, tuccḍa ffɣen-d s teqbaylit, ulac uɣilif. Ffɣen-d s teqbaylit, s tira-agi tiḥercawin. Ihi, atan nelmed-d awal akked gma-tneɣ Musa Salmi, d akken le système braille qqaren-as anagraw n tira tiḥercawin. Tanemmirt. A Musa, a Musa, tenniḍ-d, xaṭer acku, ad nuɣal ɣur-k s telqayt, ama ɣef tira-agi tiḥercawin, neɣ akked aɣbel-agi n usiẓreg di tmurt. Wigad-agi d iḥricen nniḍen ad d-yasen ar zdat, acku tura ad tt-nefk kan i usentel-agi amenzawi. Tagnit-is. Ha? Ad s-nefk tagnit-is yiwwas. Ad nefk tagnit-is yiwwas. A Musa, keččini tura, tqeddceḍ aṭas deg uḥric-agi, tettnadiḍ aṭas, tettɣiziḍ di Leqran, ayen imu neqqar lḥadit, d ṣṣeḥ dɣa ur nezmir ara ad nẓall s tutlayt taqbaylit? Tura, uqbel ad nessemḥilleq i usentel-agi, ilaq ad s-nruḥ s lebni. Yeɛni, ilaq ad nezwer la méthodologie. Di tazwara, ilaq ad nnebbeh belli deg wayen yeɛnan taflest, yeɛni la foi, liman, d wayen yeɛnan tadeyyanit, ilaq d tilelli ara yezwer umdan. Quand il s'agit de foi et de religion, la liberté doit primer. Yettusemma ayɣer i d-nniɣ aya? bac i wakken ikit ur aɣ-d-fehhmen ara wigad i ɣ-d-isellen belli s tɣennant i la d-nettmeslay neɣ s leḥmeq. La d-nettmeslay s wudem n ṣṣwab, s wudem n tmusni. Tura ad d-nefk s telqey ilugan yellan di tdeyyanit, di Leqran ladɣa, ɣef temsalt n tẓallit s tmeslayt nniḍen menɣir taɛrabt. Di tazwara daɣen, askasi-agi mačči d amaynut. Tusemma le débat-agi, il est très ancien. Si zzman aqdim, yella uskasi-agi. Ayen? Deg lemdaheb yellan di tdeyyanit tineslemt, yeɛni les quatre courants de pensée yellan, iberdan, iberdan, voilà, iberdan neɣ tizribin yellan di tdeyyanit n lislam, wigad i s-isteɛṛfen llan rebɛa. Yella amezwaru irkelli ikit, d ayen umi qqaren taḥanifit, le hanifisme. Yella le malikisme, le chafiisme et le hanbalisme. Amezwaru-agi ladɣa, Abu Ḥanifa Nuɛman d isem-is, yefka ttesriḥ i wigad yebɣan ad ẓallen s tmeslayin-nsen. Ladɣa Ifarisiyen, yefka-yasen ttesriḥ, yessaḥel tamsalt-agi n tẓallit s tfarsit. Yewwi-d yiwen n ttbut, d acu-t? D yiwen n lḥadit n Nnbi imceggeɛ n Yillu, Muḥemmed, ideg ameddakel-is yellan netta d afarsi, Salman Lfarisi, yenna-yas a Nnbi, Ifarsiyen wejden ad uɣalen d inselmen. D acu nutni mačči d aɛraben. Amek ara xedmen? Yenna-yas, suqqel-asen tasuret-nni n Lfatiḥa, suqqel-asen-tt ɣer tfarsit, tiniḍ-as ad ttẓallan yes s tfarsit. Wagi mačči d nekk i t-id-yennan, yella di lmedheb-agi aḥanifi. Tagi d tamezwarut. Tis snat, aql-i tura la d-ssuqquleɣ Leqran ar teqbaylit. Yettusemma ɣriɣ Leqran si tazwara alamma d taggara-s, mačči d yiwet n tikkelt, mačči d snat. Deg inadiyen akk xedmeɣ ɣef temsalt n Leqran, ur ufiɣ ara ula d yiwet n laya i d-ibedren neɣ i d-iweṣṣan bac i wakken amdan ineslem ad yeẓẓal kan s taɛrabt. Ulac ula d yiwet n laya i d-iwellhen inselmen akken ad ẓẓallen kan s taɛrabt. Yella mgal wayagi. C'est-à-dire au contraire. Ayen? Tella yiwet n laya di tsuret tis 44, tasuret umi semman surat Ddexxan, Appu. Laya 58, d acu d-tenna? Ad k-t-id-iniɣ di tazwara akken i t-id-nnan s taɛrabt. إنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. D acu d lmeɛna-s? Nessafes-it-id s tmeslayt-ik, amer ahat ad d-mmektin. D acu d lmeɛna-s nessafes-it-id s tmeslayt-ik? Nous l'avons rendu facile par ta langue. Nous l'avons facilité à travers ta langue. Lmeɛna-s, Leqran s yimad-is, uqbel ad d-yaweḍ ɣer tmeslayt n umdan, tameslayt n Nnbi uɣur i d-yettwaceggeɛ d Sidna Muḥemmed, d Mass Muḥemmed, yella yakan mačči d aɛrab. Acu d lmeɛna-s? Le Coran en soi est une traduction d'un langage divin inaccessible à l'homme vers un langage humain. En l'occurrence ici, la langue du prophète. Yettusemma Leqran aneṣli, i d-ikkan sɣur Yillu, i d-ikkan sɣur Rebbi. Acu ara tfehmeḍ di laya-agi? Leqran aneṣli ur yelli ara d taɛrabt. Yella d tameslayt yettusemma tarebbanit. Le langage divin ur s-yessaweḍ ara umdan, ur yezmir ara umdan ad yaweḍ ɣer tmeslayt tarebbanit. Sidi Ṛebbi lɛalamin, d acu yexdem? Yessafes-d le langage divin-agi à travers la langue humaine. N umdan-nni ɣur umi t-id-yefka, yella ihedder ayen umi ssawalen tura taɛrabt. Lweqt-nni, di tmurt-inna, l'Arabie, tmurt-inna n Waɛraben, llant ur teddukel ara tmeslayt, mačči yiwet n taɛrabt i yellan. Deg wayen umi neqqar tamurt n Waɛraben n ugafa, l'Arabie du Nord, yella wayen umi nessawal le Ḥiǧazi, di l'Arabie du Sud, le Yaman, Ɛumman, irkelli, sɛan umi qqaren lḥimyariya neɣ lqaḥṭaniya. Armi d asmi yemmeɣ lislam ɣef tmura irkelli i d-tettwafreḍ s tin n tdeyyanit, tmeslayt-agi taḥiǧazit, ideg xedmen la standard, i swayes xedmen la standardisation de la langue arabe. Wamma di zzman-nni, di lawan-nni, di tallit-nni, mačči yiwet n taɛrabt i yellan. D acu, ad uɣaleɣ ɣer temsalt i ɣ-yecqan ass-agi. Laya-agi i d-bedreɣ akka tura, tettbeggin-d s ttbut belli Leqran aneṣli i d-yefka Rebbi i Muḥemmed ur yelli ara d taɛrabt. Yuɣal-d s taɛrabt asmi i t-id-yefka i Muḥemmed. D acu daɣen i wuɣur tessawal laya-agi? Tebɣa ad d-tini belli s kra n win yellan, neɣ s kra n wid yellan mačči d aɛraben, zemren ad t-ssifessen ula d nutni ɣer tmeslayin-nsen, bac i wakken ikit ad izmiren ad fehmen, ad gzun inumak-is, lemɛani-s. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yenna-d Rebbi di Leqran dima, deg yiwet n laya nniḍen, gar izamulen, gar limarat n temɣer n ccan n Yillu n Sidi Rebbi, d acu-ten? D amgared yellan di tmeslayin n yemdanen, d umgared yellan deg yiniten-nsen, di lelwan-nsen. D acu d-qqar laya-agi? ومن آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم. Lmeɛna-s, gar limarat n temɣer n Sidi Rebbi, d amgared yellan gar tmeslayin akken ma llant. Deg yiwet n laya nniḍen, yenna-d: ولا يجحد بآياته إلا الظالمون. Deg yiwet n laya nniḍen, yenna-d: ولا يجحد بآياته إلا الكافرون. Lmeɛna-s, ala win ikefren ara inekren yiwet gar limarat-agi ɣer Rebbi. I yiwet gar limarat d amgared n tmeslayin. Yettusemma ulamek ara tili tnemgalt, c'est-à-dire il est impossible qu'il y ait une contradiction au sein du Coran. Axaṭer ma d agella iferḍ-d Rebbi ad ẓẓallen lemdanen akken ma llan s taɛrabt. Lukan i d-yefriḍ annect-a, ad tili d tanemgalt akked laya-agi d-yeqqaren: ومن آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم. Deg laya nniḍen yenna-d: ولا يجحد بآياته إلا الظالمون, neɣ إلا الكافرون. Lmeɛna-s, ad tili tnemgalt lukan d-telli laya ara d-iferḍen taẓallit s taɛrabt. D acu? Ulac laya i d-iferḍen taẓallit s taɛrabt. Ɣef annect-agi, tewwi-d i s kra n win itewlen, yessnen, yettusemma, s telqey tameslayt n taɛrabt, u yessen s telqey tameslayt-is netta, ad yeɛreḍ amek ara yessuqel. Mačči kan ad yessuqel lemɛani-nni n Leqran, am wakken xeddmen ar teswiɛt-a. C'est-à-dire, c'est une tentative de traduction des sens du Coran. Akkagi i d-qqaren, tella yiwet n tsuqilt yakan, tettwasexdem, ixdem-itt Remḍan At Menṣur. La. Semma-yas Leqran s tmaziɣt, netta di tidet Leqran s teqbaylit. Deg tezwart i yexdem i wedlis-agi, d acu d-yenna? Inebbeh-d belli mačči d tasuqilt s timmad-is, c'est une tentative, yerna yura-t-id s trumit. Cette tentative de traduction du livre saint en tamaziɣt est une réédition corrigée, et cetera. C'est une tentative de traduction. Nekkini di tsuqilt-agi i la d-xeddmeɣ i Leqran. Ce n'est pas seulement une tentative, anda tella l'originalité. Ɛerḍeɣ, mačči ɛerḍeɣ, xaṭer ma nniɣ-d ɛerḍeɣ, c'est que c'est une tentative. Ǧǧiɣ taɣessa taneṣlit n Leqran, amek tga tɣessa-nni akked ccbaḥa-s, ǧǧiɣ-tt akken. C'est-à-dire, j'ai gardé la stylistique et l'esthétique coranique qui lui sont propres, qui sont propres au Coran. Leqran, d acu-t? C'est une sorte de prose rimée. Ittusemma d tasrit yesɛan tameɣrut. Yal laya yesɛan tameɣrut, yesɛan lmizan. Ǧǧiɣ annect-nni di tririt i t-id-rriɣ ɣer teqbaylit. Ayen? Iwakken ad d-iban, ad d-yili fessus, ama ɣef leqraya, ɣef tɣuri, ama ɣef tmesliwt, ama ɣef leḥfaḍa. Ayagi ur t-nettaf ara di tsuqilin i d-yellan yakan ɣer teqbaylit. Ar teswiɛt-agi llant-d snat n tsuqilin. Tamezwarut d tagi i d-sneɛteɣ tura n Remḍan At Menṣur. Tis snat, ixdem-itt yiwen akken i k-id-qqaren-as Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb. Tura adabu, d tagi i d-imekken, d tagi i d-isken deg wallalen-agi n taɣwalt, dans les médias, c'est-à-dire la version de Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb, c'est la version la plus médiatisée. Ula di Saɛudiya, d tinna umi d-fkan ttriḥ. Ayen? Axaṭer di tidet, tasuqilt-agi d-yexdem Lḥaǧ Muḥend Ṭṭeyyeb ur temɛin ara. Ayen? Tazwara, mačči d tasuqilt ar teqbaylit, ittusemma yessuqel-it-id si taɛrabt ar taɛrabt. Taqbaylit-nni yessexdem dinna, azal n 85% deg-s d taɛrabt. Yerna xedmen annect-agi s lmeɛlum. Yeɛni, tella-d tikti bac ad yexdem akka. Ayɣer adabu d tagi i d-imekken, umi tagi i yessaɣ tafat, bac akken ad d-ibeggen belli taqbaylit amur ameqqran deg-s d taɛrabt. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d. Fehmeɣ-k. Tura, bac ad d-nuɣal ar usentel agejdan ɣef tẓallit s taɛrabt. Ay semḥeḍ a Musa, ad k-id-steɛfuɣ ciṭṭaḥ kan, axaṭer tesɛa yiwet, kra imeslayen i d-nniɣ nekkini. Asmi d-yessufeɣ Ḥaǧ Mḥemmed daki, isem-is, Ṭeyyeb. Ḥaǧ Muḥend Ṭeyyeb. Tasuqilt n Leqran, di tazwara-nni n iseggasen n Butefliqa, xedmeɣ-d yiwen umagrad meqqer di Wikipedia s teqbaylit. Ad tzemrem ad twalim mazal-it, axaṭer imir-nni kan i d-nessufeɣ Wikipedia s teqbaylit, anda semmaɣ-as Leqran. Leqran, ḥkiɣ-d akk amezruy-ines, ubeɛd ḥkiɣ-d amek akka tisuqlin d-yusan n Leqran ɣer teqbaylit, wala tamaziɣt s umata, acku yella yiwen d ameṛṛuki daɣen ixdem-d la traduction ar tcelḥit. Tella tinna n tmeṛṛukit. Sɛiɣ-tt dagi di la bibliothèque. Bac akken ad sfaydin kan wigad akka d-ittwalin akka, ad sen-fkeɣ kra isallen ugar ɣef wayen i d-tenniḍ, yeɛni s wazal n ssnayen i d-tenniḍ akk, acki-t, yelha. D akken mi d-yufa zeɛfeɣ aṭas, aṭas, acku ifka-yas la mission ad ruḥen ar Saɛudya, xedmen-t-id dinna di l'imprimerie dinna, akka i d-tenniḍ 90% d taɛrabt, amedya, lḥemdulillah, Rebbi igenwan, Maliki yawmiddin, tma d taɛrabt, d taɛrabt, kabyle, d taɛrabt, tidet. Iswi n Butefliqa daɣen, yeɛni un double objectif, d akken yebɣa ad yerr taqbaylit tettaru s isekkilen n taɛrabt, akka i d iswi wayeḍ, ur d-isbeggen ara wanect-agi. Maca waki tura d asentel nniḍen, ad nuɣal ɣur-s, bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ belli uqbel-is, yella daɣen yiwen umnadi ameqqran aqbayli, yettnadin akka di l'INALCO di Fransa, d ameddakel daɣen, waki Kamal Ayt Zerrad, il a fait une tentative, d acu kan, les derniers chapitres n Leqran, ar teqbaylit-nni taqurant tura d netta, meɛna ur t-yekfi ara. Il a montré la voie, yenna-yas i Leqbayel, atan kemmlet tura kenwi, nekkini, le domaine-agi mačči inu. Donc après yusa-d aselmad-iw di tesdawit n Bab Zewwar, Remḍan At Menṣur, mumi ttakeɣ azul, il a eu cette... D netta dɣa i yuran adlis-agi. Uɣeɣ-t-id, uɣeɣ-t-id, aṭas i nbaddel nekk yid-s tiktiwin mi d-yeffeɣ kan, yerna yexdem-it dans double caractère, les caractères tifinaɣ, latin, latin, si tama tayeḍ, d akken ad d-yini belli, xaṭer netta c'est un pragmatique, d aqbayli aḥeqqani, yeẓra acu i d-yewwi lḥal, ma tebɣam tira, atan akka neɣ akka, tsemma, c'est une façon de dire, oublie les caractères arabes. C'est une tentative. Donc, netta, pratiquement, c'est mot par mot. Keččini, ɣef wayen i ttwaliɣ akka, tajmilt-ik meqqret, tu essaies d'introduire, d amedyaz i telliḍ daɣen, d amedyaz, le style-nni poétique i yellan deg-s, amar ad yefsus ɣef Yeqbayliyen-agi yettẓallan s taɛrabt, i yumnen s tneslemt, i wakken ad t-id-ihdu Rebbi akken i qqaren, ad uɣalen ad ttẓallan s teqbaylit, ad teddnen s teqbaylit, akken ferḥeɣ-as akken mi t-id-tenniḍ, islam pour islam, religion pour religion, on peut le faire en kabyle. Voilà la mission-inek, ma fehmeɣ-tt akka, ayyuz, ccɣel igerrzen aṭas, aṭas. Tura, akka i t-id-tenniḍ, ad nuɣal ar usentel-agi-nneɣ, tura kemmel ɣef wayen i d-nenna di tazwara, est-ce que tura nezmer ad nẓall s teqbaylit, neɣ ad nedden s teqbaylit, neɣ ala? Tura, di temsalt umezruy, zwareɣ-ak-d seg llina, nniɣ-ak-d belli di teddiyanit n lislam yakan, deg yiwen n lmedheb, yefka ttesriḥ i wakken ikit ad d-tili tẓallit s tmeslayin nniḍen. Ma nuɣal-d ɣer tmurt-nneɣ, dagi di tmurt n Lezzayer, deg umezruy, di lqern wis 13, au 13e siècle, yella yiwen ugellid amaziɣ n tgelda taziyanit, c'est-à-dire l'empire ziyanide, hein, le royaume ziyanide. Agellid-agi qqaren-as Yiɣmurasen. Agellid-agi Yiɣmurasen ilul deg 1206, yemmut 1283, u 86. D acu yuɣal d agellid deg 1236. Yella yettnaɣ akked tgelda tamuwaḥidit, l'empire almohade. Asmi d netta i yewwin tasawent, yuɣal d agellid. Teqqim akken tgelda Iziyaniyen armi d asmi d-kecmen Iturkiyen. Agellid-agi Yiɣmurasen, deg umezruy, yella yakan d anta i d tamanaɣt n tgelda-s d Tlemsan-agi n wass-agi. Yella di tgelda-ines, tuddna ar tẓallit tettwaxdam-d s tmaziɣt, s tzennatit imir-nni. U llan ttẓallan s tzennatit. Yettusemma yagi di ttbut nufa-t yura-d, Ibn Xeldun s yimmad-is ihḍer-d fell-as. Donc, ayagi deg umezruy yella, mačči d yellan d amaynut. Tura, agad yettraǧun deg imusnawen n wayen umi qqaren lfiqh, c'est-à-dire ceux qui attendent des spécialistes de la jurisprudence, c'est-à-dire des jurisconsultes, ad asen-d-inin belli iǧuz ad tẓallem s tmeslayt nniḍen, xas ad aysen, ayen. Axaṭer imusnawen-agi n tdeyyanit sennden aṭas ɣef wayen yettwarun yakan, yettusemma am win, bla ma wteɣ-d deg-sen, yettusemma fkiɣ-d kan tidet amek tella, c'est une constatation, c'est un constat, bla ma sneqseɣ di ccan n yiwen. D acu xeddmen? Nutni s yimmad-nsen qqaren-d s taɛrabt, يعتمدون المنقول عن المعقول. Sennden ɣef wayen yellan d tira i d-ufan, nnan-t-id agad i d-ifessren imezwura, ur ssexdamen ara tamusni rationnelle, taɛeqlanit, bac i wakken ikit ad d-ssufɣen amaynut. S kra n win yettraǧun ɣer imusnawen n ddin, ad sen-d-inin iǧuz ad tẓallem s tmeslayt nniḍen men ɣir taɛrabt, nekk ad sen-iniɣ si tura xas ad aysen. D acu kan, ilaq bnadem, axaṭer di tdeyyanit n lislam tella une particularité, yeɛni tella yiwet n temsalt ulac-itt ladɣa ar imasiḥiyen. D acu-tt? C'est que gar umdan akk d bab-is ulac icriken. Il n'y a pas d'intercesseur entre amdan akked bab-is. D acu d lmeɛna n wayagi? Teẓriḍ belli yakan di tdyanit tamasiḥit, asmi yella le système féodal, il n'y avait que peu, il n'y avait que les prêtres et les évêques i iḍallen ɣef tira tuqdisin, i iḍallen ɣef les textes sacrés. Ittusemma lɛamma yarkulli-kit ur teẓri ara d acu yellan di les textes sacrés-nni. Armi d asmi d-yusa Walmani Martin Luther, yexdem tasuqilt n la Bible ɣer telmanit, yenna-yas imir-nni-kit, ass-a tura aql-aɣ arkulli-kit d les évêques. Ittusemma yesḍal lɛamma ɣef d acu d-yeqqar udlis-nni iqedsen. Annect-agi yewweḍ-d lweqt, yewweḍ-d lawan, tewweḍ-d tegnit i wakken ad d-yili s teqbaylit. Ayen, aṭas i iɣilen deg Leqbayel inselmen belli taɛrabt d tameslayt tuqdist. Annect-agi ur yesɛi ara lsas, la s leɛqel, s ṣṣwab, la di ddin s yimad-is. Ad k-d-adreɣ yiwen wawal, yenna-t-id yiwen umusnaw di tneslemt, un islamologue, wagi qqaren-as yettidir di tmurt n Fransa, netta mer d lebɣi laṣel-is d amerruki, ur yeǧǧa ara Rebbi ad skiddbeɣ, qqaren-as Racid Benzin. Ur ẓriɣ ara ahat tessneḍ-t. Ssneɣ-t. Yenna-d di l'acte herméneutique, c'est-à-dire dans la possibilité d'interpréter la parole de Dieu. D acu d-yenna? Yenna-k, même théologiquement, il n'existe pas de parole de Dieu en dehors de la parole de l'homme. Ayɣer? Zwareɣ-ak-d sgellina, nniɣ-ak-d belli Leqran unṣib, Leqran aneṣli, ur yelli ara d taɛrabt. Yenna-t-id Rebbi deg wawal-is, يسرناه بلسانك. Nessafes-it-id s yiles-ik. Ad kemmleɣ d acu d-yenna. Théologiquement, il n'existe pas de parole de Dieu en dehors de la parole humaine, puisque la parole de Dieu s'incarne dans la langue humaine. Mais c'est quoi la langue ? La langue est un système de signes arbitraires. D acu d lmeɛna s wawal-agi? D acu i d tameslayt? Tameslayt d amdan i tt-id-yesnulfan. C'est un code, c'est un code. C'est un code, c'est un système de signes arbitraires. Ittusemma, ulamek i d-yehder Rebbi i umdan, ala s tmeslayt n umdan. Di Leqran yakan tella yiwet n laya i d-yennan, werǧin i d-nceggeɛ imceggeɛ ala s tmeslayt n widak uɣur i t-id-nceggeɛ. وما أرسلنا برسول إلا بلسان قومه. Tura, mi ara d-neqqar, yella di Leqran, إنما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. D acu d lmeɛna-s, laya-agi? Nceggeɛ-ik-id, yettusemma d ṛṛeḥma i leǧnas merra. Awal-agi d ṛṛeḥma i leǧnas merra, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, gar ṛṛeḥmat-agi, ur tezmireḍ ara ad tferḍeḍ tameslayt-ik i yiwen ad yeẓẓal yes. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d. Fehmeɣ, fehmeɣ. C'est ce qui fait l'universalité du message coranique. Agad yebɣan ad wedlen izen n Leqran deg yiwet n tmeslayt, ceux qui veulent, comment dirais-je, ad ḥebsen, emprisonner le message divin qui lui est universel, daxel le code linguistique arabe, d agad i d-yekkan nnig lebɣi n Rebbi, imi Rebbi yerra-t d agraɣlan. Ulamek ara s-tiniḍ i yimceggeɛ, keččini ceggɛeɣ-k-in d ṛṛeḥma tagraɣlant, u daɣen deg yidis nniḍen ad d-ferḍeḍ tameslayt-ik bac akken ad ẓẓallen yes. Annect-agi ad d-yili d tanemgalt. Ça serait une contradiction s'il y avait un verset qui incitait les musulmans à prier, à ne prier qu'en arabe. Annect-agi ulac-it di ddyanit, ulac-it di Leqran. S kra n win ara k-d-yinin, neɣ ara k-d-yawin ttbut zeɛma si lḥaditat, belli ur ilaq ara ad tili tẓallit ala si Leqran, ala s taɛrabt, axaṭer neɣ mulac, anamek ad ibeddel, ayagi ur yesɛi ara lsas di Leqran. A Musa, di leɛnaya-k, d akka i k-ḥebseɣ, qbel ad truḥeḍ s aḥric-agi n laḥadit, parce que yella useqsi fell-as, a wi yufan ad tbeggneḍ, axaṭer hat ma iɛedda kan akkaki, xaṭer tikwal, tikwal, lecɣal ad ttɛeddin kan akkaki, ur ttarran ara lewha-nsen i medden, ad k-id-seqsiɣ, bɣiɣ ad t-tawḍeḍ axir. Ad d-iniɣ belli, est-ce que dɣa d ulaqrar ad nẓall s teqbaylit, neɣ ad neǧǧ tiwwura ldint i yal yiwen, ad iẓall akken i s-ihwa. Maca, taqbaylit, est-ce que d ulaqrar ad nẓall akken i iẓẓul Yaɣmurasan? Zwareɣ-d deg-s seg llina. Nekk tamezwarut ur d-nniɣ ara i Leqbayel ilaq ad teẓẓalem s teqbaylit. Nniɣ-d awufan ad teẓẓalem s teqbaylit. Axaṭer nniɣ-d zwareɣ-d deg-s mi d-zwareɣ ameslay, nniɣ-d di tdeyyanit, d tilelli i ilaq ad yezwer umdan. Ur ilaq ara yiwen ad d-yefreḍ ɣef wayeḍ. Quand il s'agit de foi et de religion, la liberté doit primer. Tout le monde est libre de sa foi et de sa religion. Ifhem-it Dda Racid. D acu? Deg wayagi d-nniɣ, fkiɣ-d ttbut belli di Leqran s yimad-is ulac ula d yiwet n laya i d-iwekkden bac awakken ad ẓẓallen yinselmen s taɛrabt kan. U deg umezruy, tella-d yakan tẓallit s tmeslayin nniḍen, ladɣa s tzennatit, s tmaziɣt, u di tdeyyanit, théologiquement, deg yiwen n lmedheb aḥanifi, yefka ttesriḥ, ttbut i d-yewwi d yiwen n lḥadit n Nnbi, yefka ttesriḥ i Ifarisiyen ad ẓẓallen s tfarisit. D acu? Ma yella usiwel i ilaq ad t-id-nessiwel, xaṭer thedder-d tura s la manipulation du pouvoir. Ayagi d tidet yella-d, yettili-d. D acu daɣen nekkni, ur ilaq ara ad nmanipuler. Axaṭer ur ilaq ara ad nessexdem allalen yessexdem uxṣim. Ilaq ad nruḥ avec méthodologie. Ilaq ad nruḥ s tɛeqlanit. Nekk wwi yecban, ad ẓẓalleɣ s teqbaylit. D acu ur zmireɣ ara ad ferḍeɣ i yiwen. Ugiɣ ad iyi-d-yefreḍ walbeɛḍ ad ẓẓalleɣ s taɛrabt. Ulamek ara ferḍeɣ i yiwen ad yeẓẓal s teqbaylit. D acu kan i d-nniɣ, yal yiwen yezmer ad yeẓẓal s tmeslayt-is. Tura awufan Leqbayel ad ẓẓallen s teqbaylit. Atan yizen-inu nekkini. Mačči d aḥettem, semmeḥ-iyi, mačči d abessef, mačči d aḥettem, mačči d afraḍ. Fkiɣ-d iberdan n ṣṣwab, axaṭer tura ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ ayen i s-yettamen yiwen, acḥal n leqrun ayagi ireṣṣa wannect-agi deg-sen. Kra s tin n lqella n tmusni, kra s tin n leɣder ttukelxen. Ass-agi yewwi-d bnadem ad yelli allen i wagad iɣeflen. Amek ara d-yelli allen? Ad d-yessken ayen i d-yewwi lḥal ad d-yessken. Tella yiwen wedlis iɣef ttkalayen akk yinselmen, d Leqran. Leqran, nekk aql-i wekkdeɣ-t-id dagi, ula d agad i t-id-iwekkden uqbel-iw, d aɛiwed yettusemma am win yettɛawaden iɣsan asewwi akken qqaren, ur tesɛiḍ yiwet n laya neɣ yiwet n limara i d-inebbhen i tẓallit s taɛrabt kan. C'est l'exact contraire. Axaṭer mi ara teɣreḍ Leqran, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ yiwet n laya, ad tt-teɣreḍ kan dinna, ad tt-tḥebseḍ. Lukan akka i yella lḥal, ad ddmeḍ yiwet n laya yettwassnen mliḥ, Ayat al-Kursi, par exemple, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ur tezmireḍ ara kan ad d-tiniḍ الله لا إله, dɣa ad tḥebseḍ dinna. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi. Fehmeɣ, fehmeɣ. Bac ad teɣreḍ Leqran, ad tfehmeḍ, ilaq-ak ad s-d-tessemḥilleqeḍ. Il faut cerner le Coran. Parce que daɣen yesɛa, yella yiwen wugur di Leqran, d acu-t? Ayagi mačči d nekk i d amezwaru i t-id-yennan, d yiwen umnadi atunsi, d afelsafan, daɣen ula d netta qqaren-as Yusef Ṣeddiq. Yusef Ṣeddiq, d acu d-yenna ɛinani? Yenna-yak: المصحف ليس القرآن. D acu d lmeɛna-s? C'est-à-dire, Leqran akken i t-rran daxel tektabt, mačči akken i d-yella di tazwara. Wayagi d tidet, axaṭer ayɣer? Yezwar-d, c'est des sourates mecquoises, almi les sourates médinoises. Laya tamezwarut, اقرأ باسم ربك الذي خلق, laya taneggarut, ɛla ḥsab n rriwayat, إذا جاء نصر الله والفتح. D acu d lmeɛna n waya? Kečč mi ara telliḍ ass-agi Leqran, ad telliḍ nnesxa, d acu ara tafeḍ? Ad tafeḍ surat Lfatiḥa. Netta surat Lfatiḥa mačči d nettat i d tamezwarut i d-yettunefken i nnbi. D acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, agad i d-ijemɛen Leqran, abut i d-ijemɛen d Ɛutman ben Ɛeffan, lxalifa wis tlata. Ata dɣa a Musa, xal bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef laḥadit nnabawiya, ɣef imeslayen n Muḥemmed, ɣef laḥadit, ayen umi neqqar laḥadit, maca tura tkecmeḍ-d daɣen deg yiwen usentel, bɣiɣ a wi yufan ad fehmen kaki wigad ad d-ismeḥsisen, amek i d-tella ayen umi neqqar s la compilation, neɣ ajmaɛ n Leqran, neẓra belli yella deffir-s Ɛutman ben Ɛeffan, maca a wi yufan ad ɣ-t-id-tawiḍ kaki keččini teɣriḍ mliḥ amezruy, wanect-agi, amek i d-yella ujmaɛ n Leqran? Yerbeḥ, tura di zzman-nni n nnbi, qlilit maḍi, mqulan, uqan agad yettarun. Xaṭi mexṭa ad d-tafeḍ agad yettarun. Tagi d tamezwarut, tis snat, uqan ttawilat n tira. Di lawan-nni ulac ɣef aydeg ara taruḍ. Lkaɣeḍ werɛad i d-yennulfa, ttarun ɣef, isem-is, ɣef ijeldan, ɣef ilemsiren, ɣef tigelman, neɣ ttarun ɣef teṣfiḥin n yeẓran, neɣ ɣef kra, ɣef les omoplates, kra n yeɣsan akken n tuyat n ileɣman. Ttarun, d acu ttarun, yeɛni, d iḥricen. Asmi yemmut nnbi, Leqran ur yelli ara yettwajmeɛ deg yiwen wedlis. Armi d asmi i d-yusa lxalifa Abu Bekr, yeɛni Abu Bekr, d netta i d amezwaru, inebbeh-d fell-as Ɛumer, yenna-yas, llan ṭradat, agad-nni iḥefḍen Leqran s wul, yeɛni agad i t-iḥefḍen rkul, la ttmettaten, la ttruḥun. Yettusemma kan ad nernu akkagi, ad iḍiɛ, ad yuɣal Leqran-agi, ulac ansi ad t-id-nesselqem. Niqal yezzuhnen akken ciṭuḥ, yuɣal yefka ṭṭuɛ. Dɣa yumer agad ara d-yarun, s kra n wayen yessen ad t-id-yaru. Armi d asmi d-yewweḍ Ɛumer, lxalifa wis sin. D netta tella yelli-s, Ḥafṣa. D nettat i d-ijemɛen akk amezwaru. Mi ur t-id-tejmiɛ ara akka t-nessen nekni tura. Akka t-nessen nekni tura, almi d-yewweḍ lxalifa wis tlata, Ɛetman ben Ɛeffan, d netta i yumren akk likit agad yettarun, ad d-jemɛen akk ayen yettwaḥefḍen di Leqran, u ad as-t-id-awin. Asmi i s-t-id-wwin, yerna yewwi-d lmeṣḥef-nni, nnesxa-nni n Ḥefṣa, yelli-s Ɛumer. Umbeɛd ixdem-iten d yiwen wedlis ikmel. Mačči d adlis amecṭuḥ. Lweqt-nni i ak-ttarun ɣef ijeldan, yewzen 80 kilos. Atan tura en Turquie, dans un musée turc. D acu kan, d acu d-nnan imusnawen n umezruy? Asmi Ɛetman iferḍ-d nnesxa-agi-ines, umi qqaren lmuṣḥaf lɛutmani, llant nnesxat nniḍen, ladɣa tin n Ɛli. D acu? Ur yesteɛref ara yis-sent Ɛetman. D acu yexdem? Yesserɣ-itent. Iferḍ-d lmeṣḥef-nni-ines kan netta. D winna i d aɣ-d-yewwḍen ar tura. Mi ara d-iniɣ iferḍ-it-id, mačči d Leqran-nni, yettusemma d ayen yellan di Leqran i d-yewwi. D acu? Amek i t-yessenfali, amek i t-yessuddes, amek i t-yejmeɛ, mačči akken i d-yers i t-yejmeɛ. Yejmeɛ-it si tṣurtin timeqqranin ar tṣurtin tiwezzlanin. Yeddem-d yiwet n tṣuret s Lfatiḥa, ixdem-itt s tinna i d tamezwarut, isemma-yas Tulya, yis i yettselli Leqran. Netta Leqran asmi d-yers, ur d-iris ara akkagi. Yettusemma Ɛetman, d acu yexdem? Iḥeṛṛem tisutwin i d-yekkan deffir-s di Leqran am wakken i d-yers, di Leqran aneṣli am wakken i d-yers. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ. Fehmeɣ. Amek i d-yers Leqran? Leqran yers-d s tṣurtin tamezwarut timecṭaḥ, s tṣurtin yessawalen ɣer teflest, ɣer liman, s tṣurtin tiruḥaniyin, c'était des versets et des sourates beaucoup plus spiritualistes, s tṣurtin i d-iḥekkun ɣef umezruy n lanbiya i iɛeddan. Tiṣurtin tineggura i d-yusan di Madina, tiṣurtin tisertiyin, tisertanin. C'était des sourates beaucoup plus d'ordre politique, social et organisationnel de la société. Ur ẓriɣ ma tfehmeḍ. Ulamek ass-agi amdan ad yelli Leqran, ad yaf surat Lbaqara. Surat Lbaqara, c'est une tasurat i d-yusan di Lmadina. Yettusemma 13 iseggasen i yekka Leqran di Mekka, yettrusu-d s tṣurtin ruḥaniyin yessawalen ar teflest. Keččini ass-a telliḍ Leqran, ad tafeḍ tasuret gar tṣurtin tineggura. Ayagi yettusemma ur yetbiɛ ara une logique. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi. Muqel, un petit commentaire kan, amecṭuḥ kan, a Moussa. Finalement, ayen i d-tenniḍ akka, tu concordes avec ayen i d-yenna Nurdin Bukruḥ. Yewwi-d ameslay ɣef la classification des Nurdin Bukruḥ mačči d netta i d amezwaru. Nurdin Bukruḥ d aɛiwed kan i iɛawed iɣsan asewwi. Amezwaru-nni i k-id-yennan akkagi d afelsafan atunsi Yusef Ṣeddiq. Yella wayeḍ nniḍen yenna-t-id, d Muḥemmed Jeḥrur, amusnaw ameqqran di temsalt n ddin, netta n tmurt-inna n Surya, yemmut di décembre-nni i iɛeddan. Melmi kan i yemmut, ussan-agi, enfin, Di bujamber-nni i iɛeddan i yemmut. Nekkini ma yella teɣri ara d-fkeɣ ass-agi s teqbaylit 5, si TQ5, ad d-greɣ tiɣri, TQ5, ad d-greɣ tiɣri i Leqbayel yebɣan ad issinen Leqran s wudem nniḍen, ad d-ffɣen seg wudem-nni mythique, mythologique, i s-fkan agad i t-ifessren di zzman aqdim, ad ruḥen ad ɣren idlisen n Muḥemmed Jeḥrur. Muḥemmed Jeḥrur yura yiwen udlis d ameqqran, yesɛa 876 d asebter, isemma-yas Alkitab walQur'an. Ilaq ad ẓren yimdanen belli di Leqran ulac awal yesɛan le synonyme-ines daxel-is. Ma yenna-d lkitab, yesɛa lmeɛna-s, yesɛa anamek-is, ma yenna-d Leqran, yesɛa anamek-is daɣen. Jeḥrur dagi ak-yeqqar lkitab mačči d Leqran. Tura, mačči d nekk ara d-ihedṛen, ara d-ifesren acu d-yexdem Muḥemmed Jeḥrur, ad d-wellheɣ kan agad i d aɣ-d-isellen, ad ruḥen ad t-ɣren. Aṭas ara afen d amaynut. Aṭas i ɣilen fehmen-t, akken i d asen-t-id-sfehmen wigad i t-ifesren zik-nni, d afesser iɣelḍen, d afesser yeccḍen aṭas. Yiwwas, ncallah, yiwwas ma yebɣa Rebbi, ad nmeslay di tegnatin nniḍen, di tedwilin nniḍen ɣef annect-a. A Musa, sya ɣer zdat ad yili tidwilin nniḍen, axaṭer qwan isental, mačči d yiwen, ur nezmir ara ad nekcem kullec di yiwet n ssaɛa. Tura ma ulac aɣilif, axaṭer tura ad nehder ɣef Muḥend Caḥrur, ɣef Muḥend Arkun, ad nehder yakk ɣef imusnawen nniḍen akka i ixeddmen deg usental-agi icudden ɣer tneslemt. A wi yufan tura ad d-tiniḍ isem-is, aseqsi kan aneggaru ad tekfu s uḥric-agi, ad nuɣal arma d imeslayen n Muḥemmed, mi neqqar laḥadit, axaṭer daɣen tagi taqsiṭ nniḍen. Tura, wigad yesselḥayen tasertit akka, ma la d-ufan ara lebɣi-nsen di Leqran, ad truḥen ad ttawin, ad ttagmen si laḥadit, u laḥadit neẓra-ten belli illa le faux, illa le vrai, a wi yufan ad ḥekkuḍ amezruy-agi laḥadit-agi. Tura amezruy, xaṭer laḥadit mačči d awal kan n nnbi. Ula d kra yexdem, wwin-t-id. Laḥadit, c'est à peu près comme les évangiles, comme les quatre évangiles de la religion chrétienne, c'est-à-dire d ayen yexdem d wayen yenna nnbi. D acu kan, nnbi s yimad-is, s timad-is, di zzman-nni deg waydeg i d-yettrusu fell-as Leqran, iberra deg wid ara yarun ayen i d-yeqqar netta. C'est-à-dire, il avait interdit à ses compagnons d'écrire ou de transcrire ses dires, ses propres dires. Yenna-yasen kan, iferḍ-d kan fell-asen ad arun Leqran. Ayɣer? Pourquoi il avait interdit d'écrire ou de transcrire laḥadit-agi, ayen i d-yeqqar? Axaṭer yella yugad ad tt-yewqeɛ bumexluḍ. C'est-à-dire ad sxelḍen gar wayen yellan d Leqran d wayen yellan d ayen i d-yenna kan netta. D acu d lmeɛna n wawal-agi? Lmeɛna-s ak-yeqqar nekkini d amdan am yemdanen nniḍen. Yezmer ad ɣelṭeɣ, yezmer ad sweqmeɣ. D acu, miski d ayen yeɛnan Leqran, mačči d nekk i d-yennan. Akkagi i d-yettwanna. Ttbut ameqqran deg Leqran belli mačči d netta i d-yeqqaren, mi ara k-yini قل هو الله أحد, par exemple. Ini, wama k-yili ad d-yini directement الله أحد. Neɣ ad d-yini هو الله أحد. Ilaq ad s-yekkes qul-nni. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d. Mais tellement qu'il transmettait, yettawi-d akken i s-d-yettwanefk, i t-id-yettak. Ɣef annect-agi i yugdel ad sxelḍen gar wayen yeqqar netta s yisem-is d amdan, d wayen i d-yeqqar s yisem-is d nnbi, d imceggeɛ. Melmi ttwarun laḥadit? Ttwarun laḥadit sin leqrun deffir lmut n nnbi Muḥemmed. Tura ad k-id-steqsiɣ a Dda Racid. Ok. Ad k-id-steqsiɣ, ad k-iniɣ a Dda Racid, ma tecfiḍ ayen thedreḍ iḍelli, neɣ ayen i k-d-tenna iḍelli yemma-k, neɣ weltma-k, neɣ ameddakel-ik, ayen i k-d-yenna iḍelli. S ttbut, ur tezmireḍ ara ad tecfuḍ fell-as. Acu ad d-nini di sin leqrun? Acu ara d-nini di sin leqrun? Ad d-rnuɣ tamsalt nniḍen. Wayagi daɣen nekk mačči d ayen i d-nniɣ nekkini. Lbuxari iṭṭfen yakk yinselmen belli taktabt-nni, adlis-nni Ṣaḥiḥ Lbuxari, qqaren-ak d adlis akk iṣeḥḥan deffir Leqran. D acu d-yenna Lbuxari? Sɛiɣ dagini Lbuxari, mačči d lmuxtaṣer. Yeɛni akken ma yella, ce sont six volumes. Sɛiɣ, d acu d-yenna di l'introduction? Netta s timmad-is yenna-k, ɣriɣ, yenna-k meḥsub, j'ai analysé, sneqdeɣ 600 000 laḥadit. Ǧǧiɣ-d di 600 000-agi 4500, 4500. Acḥal i d-yesqam iseggasen tira-agi n wedlis-agi? 16 iseggasen. Agad i d-ixedmen leḥsab, yenna-yak daɣen uqbel ad aruɣ di ṣṣaḥiḥ-agi, deg udlis-agi, uqbel ad aruɣ yiwen n lḥadit, alamma ẓulleɣ snat rrekɛat. Nexdem yiwen n leḥsab wezzilen maḍi, avec une calculatrice, di 16 n sna-agi d-yeqqar ixdem-iten, ilaq amdan-agi ur yeggan ara 24 sur 24, bac i wakken i k-id ad yessiweḍ ad yessenqed 600 000 laḥadit, u ad d-yeǧǧ deg-sen 4500. Yettusemma ayen akken i d-yura dinna d lmuḥal. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi. Fehmeɣ, fehmeɣ kan. Tamsalt nniḍen, ameddakel n temẓi n Nnbi Muḥemmed d Bubekr. Abu Hurayra ur yessin ara Nnbi ala deg sin iseggasen-nni ineggura. Meɛna mi ara truḥeḍ ad twaliḍ Ṣaḥiḥ Lbuxari, ad tafeḍ amur ameqqran n laḥadit, anwa ten-id-yessawḍen? D Abu Hurayra. Acḥal n laḥadit i t-yessnen kan sin iseggasen? Acḥal i d-yessaweḍ Bubekr, ameddakel-is si temẓi? Ala 11 n laḥadit, ala 11. Ayagi ad yeǧǧ amdan yesɛan leɛqel ad yesteqsay iman-is. Ass-agi di leǧwameɛ, isem n Abu Hurayra yettunebdar ugar n wannect yettunebdar Rebbi. Tidet, ouais. Yewweḍ-d lawan, tura nekk ayagi d-qqareɣ, mačči bac i wakken i k-id ad zerɛeɣ neɣ ad ẓẓuɣ ccek deg udma, deg ulawen neɣ deg wallaɣen n wid i aɣ-d-isellen. Nekkini bɣiɣ ad ssakiɣ deg-sen iman n unadi, c'est-à-dire je veux éveiller en eux l'esprit de la recherche et du questionnement. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi. Fehmeɣ, fehmeɣ mliḥ. Nekkini aql-i di tekwat-iw, di teḥnact-iw, la xeddmeɣ ccɣel-iw, la ttnadiɣ, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ d acu ssawḍeɣ deg unadi-inu i wigad i ɣ-d-isellen. D acu ad d-ɛiwdeɣ ad d-wekkdeɣ, d awelleh, d anebbeh, d tullya n yeẓri i wigad i d aɣ-d-isellen, mačči d afraḍ ara d-ferḍeɣ. Axaṭer, mačči d aḥettem, en toute liberté. Mačči d aḥettem. En toute liberté. Aṭas i yettuḥettmen fell-aneɣ, yewweḍ-d lawan nnuda, nufa ayen akken i d-yettuḥettmen fell-aneɣ ur yesɛi ara lsas, la di ddin, la s leɛqel. Ɣef d acu-agi yeǧǧan, d acu-agi yeǧǧan d'ailleurs nexdem-d tadwilt-agi n wass-agi. Tanemmirt, tanemmirt, d ṣṣeḥ. A Musa, nna-t-id yak tura, xaṭer tura, akken i t-id-nenna di tazwara, aṭas isental ad d-yilin yid-k, mačči ḥaca d tamsalt-agi n ddin, acku d wayen i txeddmeḍ yesɛa azal aṭas, aṭas, ladɣa d teḥric-agi n tsekla. Donc, nehder ɣef yidlisen, ungalen i d-tessuqleḍ ɣer teqbaylit, i yesɛan azal, d imyura imeqqranen n teqbaylit, n tzzayrit, n Izzayriyen s umata. Maca igraɣlanen. Igraɣlanen daɣen, Diderot, axaṭer acku yella Diderot, dɣa wigi ad d-yettwalin, ad d-smektiɣ belli Musa Salmi, Salmi, Musa Salmi yessuqel-d ungal-nni neɣ i yettwassnen Diderot, win umi isemma La Religieuse, yerra-t-id ɣer teqbaylit, akka. Yerra akka, Musa. Akka. D awal lɛali i d-tenniḍ. Akken daɣen ttaruɣ nekkini ayla-w taniban. Aṭas isental ad d-yilin tedwilin akked Musa. Maca, mazal ur t-id-nekfi ara ula d tamsalt-agi n ddin, acku ad nuɣal ad d-nmeslay ɣef wayen nniḍen. Ad k-ǧǧeɣ kan a Musa, tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, bac kan ad tt-neǧǧ kan d taḥrict-agi i tsentel-agi. D acu d awal-ik aneggaru qbel ad neqfel tadwilt-agi? Awal aneggaru, icebba-yi Rebbi ad tt-fruɣ neɣ ad tt-ssaliɣ s wawal i d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. Ccix Muḥend Ulḥusin d yiwen umdan aɛeqli, d yiwen ufelsafan n tmurt n teqbaylit, u d yiwen, c'est un saint, d argaz uqdis. Yenna-k, taqbaylit d ṛṛay, ddin d nniya. Taqbaylit d ṛṛay, ddin d nniya. Ihi, ilaq-aɣ ad neddem ṛṛay. D acu i d ṛṛay ara neddem? D taqbaylit. Ddin ad t-neǧǧ di nniya n umdan. Voilà. Kul wa di nniya-s. D acu? D taqbaylit i yezwaren. Taqbaylit, yenna-yas daɣen Ccix Aḥeddad, taqbaylit tezwar taẓallit. Akka i s-yenna Ccix Aḥeddad. Ad uɣaleɣ ɣer Ccix Muḥend, i s-yennan daɣen, menyif tidet, taẓallit. Axaṭer lemmer di telli tidet, ur tettili ara tẓallit. S'il y avait la vérité dans l'absolu, fiḥel ma neẓẓul. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d la portée philosophique de cette expression, de cette citation. C'est très fort. Ad nuɣal akk ɣur-sen s telqayt, acku awal yid-k d tament, a Musa, ad nuɣal aṭas, aṭas, nnak, mačči d yiwen usentel, axaṭer nekkni, TQ5 nettḥemmil akka iḥeddaden-agi n wawal, wigad yessnen taqbaylit. Mačči taqbaylit d tameslayt kan, d tafelsafit, un mode de vie. C'est le concept, un mode de vie, oui. Naɛam. A Musa, akka, ad iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Wigad tid i ɣ-d-yettwalin, kenwi d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.